Papa, Elukana oyo batsa khumuwamba bamubuwe. Ali ni ali ni demu. Ali ni umukhasi? Eh. God have mercy upon us. Isayo khuchila. Mwana yoyo. Iwe wakhwitsa khurera biyangafu. Aha nga omulomele waloma ari shina? Ari mbawo shesi unamukholakho ta. Ari mbawo shesi inya khumukholakho ta. Eh. Umukhasi yu yarerire omwana yuno ango ano ukhutsa rano ne bukhwale buli khutsa khufwa. Papa nenga olukhupemo shina? Shalelo ndi khutsa khulupa mawe anambolele. Eh, papa nucha olukhupe. God have mercy upon us. Unakhurerera biyangafu. Okay. I can't, I can't accept that. Atandikile bakhasi bakhasi kweli umwana ashiliwo bona lwarandile tsisia khumurwe ari bali bali bakhasi nabo batamba basetsa ukuyena kulwana lwatsunukhe lwange busia nabusibwa no Wano wetulaga. welukana wobeyo omwana omutini ni bakhasi ukhola shi Mbawo. Eh? Mbawo ta. aba ukhola shina Mbawo ta. omwana yuno aba khumubola ori shina Umwana akhungwana. wewe fanikhana unanyalikha tawe nga wakhupiwa tawe hetse mbone mawo shesi ali khutsa khubanga ngola ishi tsenyuma wilatsakemo lundi ate khalilawo ta tsenyuma ngutya wingiye mutsu kharambile tsisiya khumurwe nga khali.